Khakchangha tini o uchiha tre waiha media ni through dikhiye jotono si sakhlaiye khnarimung. Bo wngha keha chwng lai thangnai 14 tarikh o chwng keha press meet kheyo. Abo press meet khemo wngha chwng keha Bru ni wngye party ta khamo. Abo party ni mung wngha BNPT, Bru National Party of Tripura. Aboni demand wngha Bru Autonomous District Council. Abono twiye chwng keha press meet kheha media ni. Abono chwng situation chaya wngmani bagwiye tabo chwng chi abono withdraw kheha. Aroni je bo media ni khe nai tongnai rok khub bo nai tongnai joto takhuk rokno ma sirio. Dopha bai dopha, akhe jati bai jati nang bo twiye salai balai tongnai nangya. Ma hinkhe chwng bono tabo apatoto withdraw kheha. Aroni je nai tongnai rok, nang jotono sakao tre saphilaimung kwrwi khiye nang sakao wngnai bagwi chaio. Akhe boni logeo no ang tre maha sarum chumo khe bubagra bai chwng malai mchuo, bubagra bai chwng kokma salai mchuo, bubagra bai chwng somoi mai khe jora mai khe bubagra bai chwng malainai. Akhe aini mung khe bo Hetendra Reang. Thanghani mari chini bubagra je uansukma Greater Tripura Land, bono chwng support kheyo 100 bar. Akhe nangbo nangkukgo lai phaima rogo chwng betha khe boni twiye awareness pho khemo se. Akhe tabo chini bubagrani logeo no chwng joto tongo. Akhe joto thanghao no nailai tongo. Akhe wngwi chini bubagra bung bai khiye chwng malaiye tre kautma kaham salaiye chini bobisotni biskangni habano chwng hamri tnanai bo pandao chwng tre waiha bubagra bai chwng thang malainai, bubagra no chwng malaima jora saio. Greater Tipraland no bo support kheyo 100%. Chwng lai thangnai rok bo Greater Tipraland ni twiye chwng betha khe awareness khe phaima borok rok se. Tabo chwng apatoto o ne matang kheno tongo chini, chwng bo thanghani jaga o no chwng bo support khe tongo. Khe lai thangnai rok bo chwng support khema bai no jang chini elaka rok bo chwng keha pai rwo, abo 1 number seat o, aro chwng joto sakthai no thanghani lama no naima bai no chwng pai rwo. Tiprasa dopha, akhe je bo social media ni nai tongnai takhuk rok no sirio, tre Facebook, WhatsApp, akhe bo YouTube ni twiye bo Greater Tripura, chwng miya khe lai thangnai 14 tarikh o je BNPT hing khamani twiye balai tongnai kwrwi, mai khe chwng tabo apatoto situation chaya wngmani twiye, tabo chwng withdraw khe tingraha, aroni no joto bono saphilaiye ta tongdi.